Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi mara ya wakomori mavamana jimla ukao ngamjihunda wa hundani nani wajihunda wa bonze ngarimbosheleoni marhaba na humbushiriani usiku mwema wa khairi na mkamilisho tsumu njema ya baraka insha Allah na mwomba Mwenyezi Mungu rikana mori swali idi ya khairi idi ya amani zedwar zijuomba zike makbulu harmansi hatu insha Allah mgarpo na shasha tabu na mashaka madziro harmansi mitiransi unjia harmai rezo sosio kawaida hauonesa ula mdziro wa maisha ulio harmansi wa ima usiku wa leo nsina rongozi nji za uonesa hakuyu ngamina ushashi wa mirongozi abokaunge alikia nao na suala ilirishinderi juwe ishoboko sisi maranya doranzao harima maisha yahe mwanansi mkomori Tanzania wanasema ukaya wakati lionu harmezi hazalinu ngabo ziro hawa ya siasa iliyo harmayensi hasibabu hindi sababu ya ukana azali ngwanzo ya rwarie sharia haukaya hahandani hendi hatoa ya cour constitutionnel wa ima mimi hotsi ndi hupande ndiyo raha ntsiho haukaya wa ushashi wa maarifa wahangu narango wakati nazal hani hateje wasuli daraja ndiyo yinu ni rambushi wao na ndongo za siasa ni rambushi wao na maisha ya mkomori awe maisha ya mwanaja mweladhimu ya nchi rahanjaona ya maisha ya mwana mkomori ya change mbaba hanu hata abenge lelo Tanzania uziseni juwe holiho ngambao azali hashanji sharia au ngwanzo ya shanji sharia hatowe cour constitutionnel izo ndeze mbwana ze parti politique zilio opposition ba hainu waziwa nao dokaya azali hatowa ya cour constitutionnel abodo mbabanu ze parti politiki wawashiha ze fikra za hao walo kinyume ne yezi hazali lelo abenge mimi tkanzani uzisema raia vao fikra ya hao hindrini hosoni mae yezi ya colonel azali maana ze fikra za hele parti opposition obanu waliondo kaya azali hangwanzo ya rwarie sharia haukaya hatowa ya cour constitutionnel dukaya yabo ekazali harwarie sharia zila fikra ya loni zo ngujo jo fanye zo ajoka hanza hata ya wasul 2030 hena mna mimi nelewao vao zi parti opposition dukaya azali kana udorwarie sharia ngela dhimo ya stehe sharia rishirumie dukaya wowo waelewa ekazali heno anzaru mata 2030 owinji wa hao kwatsina wakatenga mzima wa joshinda bahunre bahati wahunrezi nao ngwajua valeur ya ezi ngwajua masterehi ya ezi ngwajua mfaida za ezi yabo kwana ukatayari azalia rwa sharia no ngwanzo zezeza hao bao badala sisi maranya batu ishoranzao hindri ele ungar kubalio ze parti opposition zinu warirohore rikesi nao riwane mbana manu watuko zada sisha tindao riwane mbana vao wende warengeze plasi za hao no wakaharma yezi jana kwa sina wafanya waradi warjeo harma yezi wajifaidishe si maranyari bakibahi londele suala la hangu na kanza liuzise haulitarajamu haundo niwonese mimi nti azali wala nti parti opposition sha eka azali ngemuyu harma yezi nanga mkubaluka ngemuyi katufanya shika azali ngemuyi ngam aminia ukaya ze parti opposition ngwao wai wondo wapeu daraja raha nazali nanga mjo mweshelezizani bwa komori juz ya heze voti mamadu ya kauresa ze voti yabo hafahami ya renga ya bakide nazali enyi wa komori mwamba azali ende mwema uharimo wai kairiri mvoti rimreti mamadu abo mkubalu kama madu ye wapeu daraja raha nazali zabarindi nile Mamadu
yahimisa parti opposition au yanonde na parti opposition mahima nyinao wandu wao mwaremao koti mkao nyinao maambenga mkotreo yesi parti opposition ngena furswa ya ujob saidia yenti kango harmatamu zahandani parti opposition ngena furswa ya ujofanya projet uharma yenti ya saidia maisha ya hemananti namnambieze parti opposition za Komori ndawabi wa paro saidia nukutwa nzima uharma maisha ya hemananti mkomori parti opposition woka kontro na yezi no wahunde place haina mdulo opposition na yezi eka harengwa hatilo mbaba hanu yeuseduku habe hanyu msidu wa zejuzia msejie ya heze voti maana msejie hambia za lukaya eba nu presidensi ngo wendo wazungu lendri eba lodo azale koti lao presidensi wendo walitahe ele ongenda hu msejie yabona relewo ya ukaya owandu wao wajirenda ma opposition leo no wakaharmaizi jana wao kwa jaribeli la khairi ba Komori nari juwe shoranzao si wana wa Komori leo tijeri dungu wanrudi ngoni riwana mbana ya ukana sharia shirarilwa na bale maisha hatungareje yodi ngoni si wa Komori ngamu mniko nini kutwambili basi ye el maarufu ndio yao namnambie parti opposition parohima wenda el maruf wambanga wasaidia service fulani harima materiali au harima nzia za ushinda warengezewa nono wa hema na mkomori no wajoshinda wazifanya kwa japaro parti opposition kwa japaro njia harima ijari toka ushonsi sha Komori wenda wasaidia service fulani iliyo harima mziro wa materiali shampa kande daula na wongwa ziladhimu wazifanya eka kweli ngwanzao yenti waonese ukailadhimu daula wafanye kwa tufanya ngeladhimu watu tufanye zote tushinda kwa tina waparofanya na Mamadu Mwinyi Baraka na wasa warumu yabo warengeze mali wenzao watoma boshoni leo ngwa wanilao yezi tena wardi warejei wende warenge yabo sisi bako wa Komori ndo todo wanila wanu plus werenga rekar matabu parti opposition namnambie usiku wajitolea wende harmale shirika la mamwe maneno ndele shirika likao harma tabu daraja harma ntihatu waparenda wasaidia service fulani ilo harma tabu nongo unazema ali wajushinda wasaidie hata yeli sasa mami checking yo yabo ngevujao ikazwa toli range ibanyuha namnambie parti opposition watoa mali zao wa finance wenda watorengeza yelise sedma mechek na onti pia wasoma yabo tipenturi kwa jaibaha kwa jarengeza ohuvujao kwa tato petoli waibaya kwa tina mbanongo wafanya shaze parti opposition dukawa kenti wa kontreye zirumonai ana mnambie nuizwe ladhimu wazifanya wasaidie leo wazala tofanya na watofanya mbabi titi waoneso kanela dhimufanya kutufanya yaboze parti opposition zilio leo urtikiri wa hadaya nyi wa Komori mtikiri mhadalwa no wandu wanu wa msisino mabareni mkoza wando waladhi mutenderi warengeri wa hukumuranzi leo watu harmaizi na mimi nsina ujauzira nsi hozamba wala nsina uparoransi hozamba mane kale loma madu yangamiza le taifa la Komori leo ya jo ya mbonge opposition na jana haka harmaizi kajafanya sina ukirajari hadai ambaye na msikupareni bazali harwara sharia juzi tiono mwana mmemumali tiono mwana mawashimali hanjua harma internet haune samaho za yajiru harma hospitali el maarufu ya ukangaba mwanamshe ya kamhamili ya harma daraja ya uzaya ya doktor labda hamtundua hunu yakana ngena wana waili ngela dhimo yafanywa cesarean hauzisiwe mapesa wala mwanamshe ne familia hahe kanga yo tayari yajua yafanywe cesarean haunesa ya ukaira hakwa tine mapesa kati tayari wamrantie mwanamshe wala hafu kajavuka sha sikanzani wonese mwana mamumwali yaonesa se fikra zila zimtambisha
lazima yatabihe maana wa mwananti mkomori ya hundanika fahamanda hilo labda ngamfikiria ukaya abo hizo dezencha shia zijua zajiri el maarufu natsinde zinubahi yeze ya mamadu ya kabo ngabo zinji nziro zajiri yabo no hakayabo mimi ngabo siku naka el maarufu nakana mana hangu yontu hamba ari shayo tika dhahiri tikayabo sur place pediatri ngabo mndu mzazi wa shintsu jini hakana mana hae hakana problem yembaika izimbi kachaka enda showa nisha dingo nisha uso habale mna mana heola hakamtiti kiasi labda mfikiri bala hakana 3 ans 4 ans environ 4 ans habale mwana ola uja pediatri el maruf ye docteur wa bloc opératoire hende haparwa haja harimwe ma docteur wa kufanya hazarme service opératoire ngabo mzima ya jayabo ya wangale mwana ola katsina analizi toka uyonti amfanyilia tika dhahiri tika yabo tika uona hema tohangu katsina analizi ya hema na ola yamfanyilia katsina kontroli katsina ni eko ni hata ya tunda ya jua za bari hindine mwana ya tsohenda showa shay kontroli yamfanyilia hamreme mna ndibori jao harmwe mba tikaya botiono hema tohangu hambiye mzaze wola ukaya mwana wange lazima afanye operation ngawe na realize mengo miraru ye mzaze wola hambanga mine mapesa omuhima mwanzo mwana ngwabone hambange lazima afanye operation aba na sisi wao o bloko mwana wola habaliwa sisi bloko edafanya operation harajeziwa harmwe chambre ya bili mimi na kaya ni mwana hangu mwana wola afanyile operation ajabala ye 3e jour manola hafu ye 3e jour manola hafu kajafanyiliwa echo ya jula problem ndini iliyombani kajafanyiliwa analyze kajafanyiliwa hata visit toka uyonsi ya handani lazima yatende ya tunde ya juwe yemane namna liyo nge ya uzisemali ya handani lazima ya hifadhwe mwana yavuke yakena moranzile toifa likena wandu nge ya uzisemali nabalanga aminoka doktor wala ti doktor privé shaula doktor ulibwa haina mwezi ne daula yabanga manzono nesoka mwana mauo labda ngena nchashia zijuao au hizo ndizo yajua basi za jiri juzi shel marfu jiri ndongo nziro zinji hizo kazi jiri amwa ruhindri dasi mara ya wakomori Shazali Mamadu Mwinyi Baraka etc. ma ministri wakayo pia wao wana wa traité bonze wana wa traiter ma l'hôpital privé zilu harmajara jaza juu harmayensi manangizo yabo woko yerangem komori kanoshinda ya ziru yende wopashia wabeha Faransa wande wa traité wangamia dasi nanambiwa mana wa ministre ti president ti ministre directeur nanambiwa mwana wa directeur ya parofanyili wa control el maruf ya wade au nanambiwa mrumshe wa directeur ya parozali ya el maruf wopia wazala Faransa au wazala harmaze l'hôpital privé ko ya johambe ma ministre namnambie usiku maone mrumshe wa mama doa kati ya karma ezi yenda el maruf ngwazuke kaja paroso nwade mama duonge na wade ngarujwa sonti pia kaja parande el maruf enda fanya control yo pasha henza ibonze hateje honde na lelo basi si wakomorenga rdiwa zao izo warirenda jana lelo rjerke sinao kari hukumu wanu ranzi lo sinao lelo bawandu waridhulumu maneka kweli mwanzo enzi na watonje harma service nzima abo wa finance manangwa unazema aliwazirengi wa finance rikubaluka mwanzo enzi shawa wandu plus zaezi abenge si wakomori nari wane zetabu ziri parao sisiranzi ngeri do wanila cour constitutionnelle yatolwa haukemana Mamadu ya waniliao lelo dabo ya nzoyezi mane sangu jue maana ya ezi ngujue valeur ya ezi ngujue ze faida za hizo tipia nguzijue nde maana ya wanembwana juzi akavote wa hatua combien de milliards za mapesa ya finance no yake na ezi na hizo ndizo ya juse ya taifa lelo
sindai wae chesha da onti pia yabole bwa komori ngarjori hajalo arambiwa ukana na mjuhe mse upare ni mkontreyezi bae zinge rumonai wanu na wafanyeza hauza wala dhimuranzi warikasi na ojana kwa jafanya nyi wakomori mwamba ukana azalide mwema uharimo wai waliyo yo juzi ya kahenda harima voti dena Mamadu yabona rivota azali bawo yeka iriraha na Mamadu leonga mkonyi na Mamadu yadwamba na mse upare ni mwamrema koti leo abo mimi nsuelewesho sisi ranza usi wakomori ya makafa yari hundra ukartuye shi harima mwenje Mamadu haka harima ezi juzi ohahe omwenje wa sekoni yeye waeche haka zizwa transfer ya hewa eche yoke kanga bokupiriko nishangela dhimo Mamadu ya lale mwenjeni na dhamana wako Elia rumaonti yalona hamuna nti ngela dhimwe mjue mara ya ranzi zetabua zienshiyo ranzi nge mimi nikiharmaraha hata uwa yalale mwenjeni nwekoni walale hijani nenge hakanali nyinzima nekoni boya tsohanza alale hijani abwe koni wajoka harma mwenji yabo zilamba biza biashara zaho mjiwe koni zanzo zirumishi harma mwenje abo wajua sahilishi hanartsomba sahilisha mji mzima harmwe bambao haukaondo walo karibu na vice president shahata uwa yakaze transfer ya hewa eche no yake mwenje niko ni wala hijani zenongezonga rizijuao haja halimante mapano ya 9 million wakati ya karaisi uharimwe nyumba heye koni 9 million yonde depense ya he mapano Mamadu ya yafanya yakahwalimante ohahe ekaende hatanga bo problem ya mwenji ngawo yabo hata basa kama denga mjo ya hunrabo na mtundo mshahara wa Mamadu ya kaulibwa nezi ndamnite kabzihunda nezi depense yafanya pio harma maisha ya hateje honda na leo ekao mshahara nezi ndamnite zijo shinda zifanye zihazizu wakomori leo tinaparo kubalini kemi nanyi yokana leo niwa nilie mruye maisha hahe hangu ya rejedi ngoni tinaparo kubali lelo Mamadu no wasa wabira harma zile wo ekariranti ze fikra za hauza wadungo kangwa wanilao upande wa ukana batola sharia riwarenge riwatia mbaba hanuri wabadilia kiki ngujo ya ukayezi yahe hwenda angejo hisa mustadrani ngujo ukayezi yahe hwenda angejo hisa azali ngujo ka hwenda ngujo sabonsi ilo dala ulahu walo harmaizi lelo ya ukamaudu wesabonsi ngarjo wa hukumu rawanza ra kwa janza wakati huo kwa noshi de population ngarjo wa hukumu shale worke no waruma jana waruma na irijwa wezo warenda nyi wakomori mwambaza aliyemwe muharmo wai waori lo sinao leo kubalir ke bazima sinao abo wala walo harmo ezilelo wesabo tingwa tukane nafasi hao abo kena ukiri haina wangu tolenda re watumie maisha wajawaro na malaba abenge kwezi wanama maranya sijohanza mkeradhi kwezi rijue isho sisi ranzao urtikirondo anwari rohora rwatasha ze places hao narwa kumuranzi wandu wa Mamadu no wanyawe babo walohar maezi rawatsuroha wesa wajua ukaya haina wakati wa tusabonsi lazima rjue izo wakaurirenda sharti reme wanu koti leo wala wasibonsirdiri ware makoti minti tayari hata mananga mjoma mbiani wallahi nsu amini ya ukaya ifamia Mamadu awamrumsha Mamadu ngujuo mlango el marufu oje shahe na Faransa ministri walo iho wanrashao kwa tujwao el marufu yoje labda de kama birinziani abenge narukubaliana kwezi mananga mjoma mbiani Mamadu haka vice president harmezi ekililu kiki haka directeur general hola douane waundu wakajere la douane zemali za ezekoli za Dar es Salaam na Nairobi na Bushini hula zensi za karibu zokaza kahendo au trésor zo zikazama Maduna kikino wanyao ngamina ushahidi wa usiku wa kanizo hari Maria ya semaine wakahanyisa nano wandu wakayabo ngani wajuo oha Mamadu
abo leo Mamadu kujwa jari hadai ngamanzo ke kikinge no manina Mamadu izo nrabo wawandu wabadzima pia ema politician wawandu wabadzima pia ma politician wa Komoro wawandu walila wabadzima wafikiri wabadzima henda mna wajorangamiza dobia paroruma na yasabo ntimro jina rangaizi atamwana nya prison kabati ufanya mna menaso kangwa ngwamfunga ngwambitso mahakama kwishokaba Henry ngwajwa yo kaila kipu nzima yo ekipu yo nzima bwa Komori isho washanjide mavazi shaze surwana zilawizo ye ekipu yo nzima wako ana parotabisha na kwa ana parotina na prison sisi wasindo na rwate prison wa hukumu na mkera avirelewe shoranzao bwa Komori tikubali wadungu dingonize parti position hizo yo kanangwa oppositionaise ekawa ongwa control ya zinarke control nao maana si mara ya karna ushinda sisezi bonti karti na puara ha narangalewa no wakarmaizi jana warangamiza ibana nungu adingo vango zende ni wejaweri hajaya wakati wakawarmaizi wartimbo kufuru ritabiha watarambare wa parisanga ritowa hukumu leo rilo sina uradi waza jana hizo warenda jana Komori abenge mimi zefikireza hanyu ngami kinyumenizo yokana leo nike control nazali na bomba maduja nezo yarenda ngamjojo kamina yabasa imbabyo nsimina nyi hata nanjuwezo mama du yandenda jana ndene kililu wakaya bojana na mwenye baraka izo wowo wanifanya ngeni hukumu azale ya jalelo Shantina kamina ole oni wa applaudisse ni warame koti barengo opposition leo maana wale opposition da watu harma yezi abenge kwezi bwa Komori wadushashi wa fikra wahangu nakanza niwonese narukubali rielewe ishoranzao maana wangu wajua wishowanzao haukawa wangu wanzoezi wanzoe maisha yao yarengeleye wao deja usawa kumbaraezi wajua we maana ya ezi hapakuwa na parotu rukuyezi yode maana watojo bula azali ya wasulata 2030 waniyo azali wakati treyani ikaleo ebukabema shayonge ne limiti hahe yo 2021 wasuli ngujo savonzi vanu ngujo hambezo ajoka hanza sha izonanzo na medo kaya bado watu harmaizi leo woisa wakumbaraizi kwa ngujo humbulia maana baongo anzo warume yabo sisi ngaritsingo joka jumo totuma wandu maisha mama duosa tuma maisha hahe harumu ministre de finance mahaminga nuhini wakati endo tola femine bank mondial ngwambono yafanya wakati wakawa yaka finance yaka ministre de finance mahaminga hafanya Komori no wendi yakaujake vice president bakomo badingari waza haraka ikililuha ka vice president wakati wa sambi hajarego president kanuo yafanya ile wandu ngartsigojo kasina warudo hasina na bori dulumusi wa Komori warengeze mali kwa tusejeze services za hazizilo harmaensi wasahilishe maranya shangwa konzo jaweramba ukanazali hata kur constitutionnel wadi wazemesha wa Komori wa loma zero wao inamna wa dhulumu yeti zemali walonizo wajoshina investise wanje harma bavuzima warengeze nzia au wanje harma bavuzima warengeze mbano wetsoka uyonse harma maisha hema na Komori au wanje mamwe warengeze service ya maji wa Komori wakena nafasi wa maji au warengeze service ya homwenje wa Komori walale harma mwinji au warengeze hospital el maruf wasaidie bo yakale wese pulwa na watuenda wasaidie le bundo la el maruf zemali warenga warmaensi shaba dukana le waje wambia zali hata kwa constitutionnel sikartina hamuna kuru si wa Komori yokanetolwa ngaranzo maisha tu yarengeleye yake mema wana wa Komori watife harmaze bahari hawanda watahe maisha bonze watife bari ya mahore watife bari za bonze wanzo wende Faransa maana haina ministre ulo yabo na directeur na president ulo yabo wonti pia wana honeze famisa ngo na nationalité français manendi ni watu paro rangeza enti wakane nationalité ya Komori baika kwa kubaluka kweli wa Makomori wa kweli mwanzo enti Wakomori karkara direle weshoranzao sikubaliri hadalo ri hafili hanazali ri waranti wanu warangeze mali bahi wafanye maisha hao
ngani mnikoni mfano abona député maana si mabavu ya tusende voter ma député namna bia député mzima ya paro parale bavula hahe usiku ya wambia ukaya mni voti tsendo assemblée ti wananongo fulani tel fulani kastumkini kabati shawenda wahulu pia haina president ya heya yanzu za hezi kiri ngondwa wahulu wonti pia haina mtu kajaparo kubalia mboka katurenga baharu manele bavulahe sha haina mreo mhono arengea ukana ngwanzo ze faida za kinafsia za hahi hadhulumu le bavulahe ho akahumvoti wa mbee bale ndea dai le bavulahe sha kinyume mhono harengeze malizila hakubali hakade na rais waranganya enti wonti pia wawezi wonti pia wanafiki Ema depute ranzi warenga shande zinafsi za moza hao wazitende zosoni warengeze maisha hao no wana hao shakabati depute mzima ya paro hima ya mbano mimi tibihoba nele bavula hangu enge ma depute amtuamba de ma depute basi wahimi wantipia wamba siri rumanele mabavu ya hatu ya hekomoro karija kubali zenongozini kabati president Joshila yafanya no izo kabati president Joshila yafanya nongo toka uyonzi shema depute pia hini mtu wani za faida za nafsi za moza hao na rikubali bwa komori rielewe shoranzao rikubali hadalwa ritihafili nazali wataika tina haja nasi weza henga zendao maisha henga ndao sajizi zo mshahara 17 millions d'euros hamita niyo 1 milliard 20 millions 90 mili shode shenro juhundar mwema hamitani badala ya mwezi 17 millions ya wakatina haja nasi haukiza henga zendao waba mtu wavumbu wa mshahara bahi ifo nuariketi wahari narikera vizankiliza tuzifanya haziri kamba lazali rangale wa nuranzi riwa trete wa nuranzi wakawari mwezi jana wakadhulumwe komori ngeri hafili nazali mlo harmaizi leo mana mwenge na pouvoir riwele pouvoir ya hatu na mnarushinda rikenio hatarishindari mhukumu aba leo na pouvoir Ewa watu wana pouvoir ngaratsingo warantsiranga lelo na pouvoir ujori shinda ho mshinda hiyo ndio malani yuketi suri ewa watu wana pouvoir lo suri ukarto washinda amengena mkeravi rijue shironzabu wa komori rijue zori waniao wa komori rijue haki zatu namna ladhimuri zidai wa komori rijue kanaya karmaizi janari ndulu mwekaru hukumu lelo harmaizi lelo ngujo kanaya hesabu atingu jo hukumu lano naranya amenge ondoshashi wa maarifa wa hangu upanua waswili hizo nize fikra za hangu maana zitabu nezenye tungu ziliparao el maruf hizo kazi tuparema ministri ni ma directori ni ma president ze famisa hao shanga zilihunda si maranyari wa votiyo ngamjo mambiano wakati wa heyeze kililu yo mamadu haka vice president ngamziju wao wana shenda usiku zima wa hafa kuvezi problem ya mwenji kupuri yafanyiha wakati uzima gizo na ushahidi ngamjozuzisa hababo mama dongu jibu wolewo ya mbokanari nge opposition namnambie kama na himzima yabo yangamia namnambie kama ministry wakaya wakati wawe ma director wakati huo bakama na mzima wao yabo yangamia ndasimaranga yaratsukana hindu rutojishinda rawa voti rawa beha yabo wengine mkeradhi juwe za ladhimuri wane nizo mkeradhi sitso himale kubaliri roho rambo kanara za lasha sharia ishwe mana washwania onda bo yakana mwanzo yezi maudu azalie sabo nsingo wanile yezi mama dungu jini ko pouvoir yo kabano 2021 ngela dhimo yake ministre ngela dhimo yake vice president ngela dhimo yake directeur ingasingo jodo wanila mama dune kililu na mwenye baraka no wasa ya wenda warengaze faida zao wenda zao zatu sina wenda zao basi sisi rekansere korozelo bra mkera dhiba komo rejwe shoranzao sodo kirire hadalo inamna ino si hafili hena zali na rehafili hena wanu wakabala jana watufanya rongo wadhulumwe komori rijuwe zo warirenda ranzingeri jerangalea zale mloleo abenge izo ndeze fikra za hangu na kanzani wanesema komori ya kukarti hadalo ni parti opposition bawongo una pouvoir ya ufanya bengwe haushashi wa maisha ya hemara ya wasaidie nge wake contronize no kwa tufanya tikiriwa hadaya bakomori wao wanrabo pia wao wanafiki
pia wao wajohima warmaze media neze rezo sosio wamenye yezi hatema siu ya hija warudi wakebazima one yezi wa hadisi watwalia namna wajojo hapa asubuhi warudi warihadaye warirende naye bakomoshi sahiha ha wallahi amininga mumlabioni simwambiani ukawonti pia wasomeyo harmeli sesaid mame checking evuja kwa tushinda wirengeza ingwa tungojona izi werengeze kwa turengeza oze mali warengo harmaensi na wabata hawa rengema nwabongo anzo maudu wardi wareje harmaezi rahmarasha bakomo tihadalwa azulu parti opposition watu shida warengeze yelise said mamechek na watu bamba peinture shabu watu kawe sawa so muongeze place kwa tonzo wanashe wao wasome wakihamandao ne watu warengeze ile maarufu weseje bengwe mbabititi shakwa tu hanzo wanashe wao wakihamandao yo opposition ya rabo yo opposition ya wizi wanzo wari hadaye wakumuriti hafili hena sharia shashanje wana hafili maisha hatu wendo nani ritsona unono ritsona mwenje ritsona mabare ritsona maisha tsoka uyonti lona urambunga sina maisha ngasina nusu ya maisha si wakomori kartina nusu ya maisha ranzi ko ya juhamba maisha pia kartina mba nusu ya maisha ni unono ni mabare ni mwenje hata ni dima mama duha somo dima ngena diplome agricole yemwe yaka vice president hafanya avansana dimelo ya soma hata shafili hashande maisha ayo bakomori si hadalo bakomori Joshua nzao kale wa hafili hatiji kur constitutionnel na sharia shamenye wa yo problema hao kaungo anzo yezi na hafili maisha hatu yake mema abenge ngamkazo yabo kwezi bakomori sikubaliri hadalo arsimu mabareni nari warenge wo anzo arsimu mabareni wate prison ranzi na barke prison ya maranya henu jo sabonsa ardulu muri mte prison ekale wa serikali kwa tswa hukumu maana serikali kwa na hukumu martima manuka yo selection yo nzima au namna mbia mtu ya changer kabati mtu ya changer hata yo selection nzima na hukumu sisi ya serikali au ya mahakama wadudo kasi maranya kozao hakukanga tandori hukumu wakajana maana uko na hukumu kwa hiyo ekipu nzima yebanu henu akatinga simbo joka wandu wotodo ware makoti side masportori wao rewasiso terere ware male koti halafu yenu jorana iha hapo juu rejare mamba ukana dena mnayoma udungo jorano yerdie si hata na daira naire kama sportori re ware mai makoti narkeradhi rielewe namna ladhimuri waneze mbana hata rundeze haki zatu bakomori abenge miminga mzio yabo hata wakati wa sasa ne Mwenyezi Mungu abenze ngamjo kusuji niboshe marhaba tena nkado ya bili na muomba Mwenyezi Mungu ke haina mru yaone video yenu yaipartage haina mru yaone video yenu yaneleweze fikra zangu hena mna mimi na kusuji nzambe ni wanama haina mru ya kubali isho ya nzao sihafilihe na ezi rumona haina sharia na rangalo wakabo jana ranzi sikubali waje wari hadaya wari rohora abenge ngamboshelo marhaba menji na wakati wa sasa na insha Allah rijohonana kubaliana sensibiliziana sonti pia simarahia rijuana mna ladhimuri daize haki zatu sharti todoro horwa ki totore vurizo mabareni rambana mawane na uko anakarano kasinao shangwa ongarjuhenda rawlo arife na urende rawlo arikoze rireje el maruf ularonoze taabu haturengeziwa watu shida wa urengeze maudu rawlo hao rendera trete wayabo shakwa tu urengeza kinyumango arsido kana modu amade warimu fail marufu maana uwe koza watu pasha wenzao faransa wale wa trete abenge narfikiri ndo ze fikra za hatu narfikiri ndo bakomori ngamkazo yabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatiha.